Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai kami Adam Jaya guys. Alhamdulillah hari ini ada pengiriman lagi ke daerah Bekasi, Pondok Gede. Bosku, 2 unit mesin 8 in dinamo 2 PK 1 pas sama tang rebusan tuh bos. Stainless 3, lampir, papan citak, tutup citakan. Oh bosku, alhamdulillah hari ini ada pengiriman juga. Terima kasih bosku sudah percaya belanja di Adam Jaya. Sukses selalu, diberkahi rezekinya dan dilancarkan segala urusannya. Oke guys, ditunggu pesanan orderan berikutnya bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.